Opatsirani nkhanizi ndine Chance Mozopanda pwetu lati ndilokhumudwa ndi kulephera kwa boma kuteteza malamulo a dziko lino. Izitu zikudza pomwe apolisi mdziko lino akuwaganizira kuti akumagwira ntchito ndi mabaunsa azikwanje poletsa anthu ochita zionetsero ku Lilongwe. Wapampando wa gululi Agomezani Nkhoma wati izi zikungophera mphongo kuti President Lazarus Chakwera akuchita dala kulekerera ziwawazi. Towera Katswiri ali ndi zambiri. The Nzuzu Youth Caucus says it is disappointed and disturbed with government's silence on the violence and brutality that continues to mount on those practicing their right to demonstrate. Gulu la Chinyamata ku Nzuzu la Nzuzu Youth Caucus lati ndilokhumudwa komanso kukhudzidwa ndi kulephera kwa boma kuyankhulapo pa nkhani zokhudza nkhanza zomwe zakhala zikuchitika kwa anthu omwe akufuna kuchita zionetsero. Wapampando wa gululi Agomezani Nkhoma wati mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera walephera kulemekeza malamulo a dziko lino komanso kuteteza ufulu wa anthu kupereka maganizo awo komanso kuyankhula ngakhale kuti analonjeza kuti adzatero. Ankhoma ati ndizodandaulitsa kuti chidwi cha boma chachoka poteteza amene amapereka misonkho mdziko muno pomwe boma likuoneka kuti likuteteza zigawenga komanso mbava. Kwambiri ndi chifukwa cha momwe zinalili dzulo, momwe zigawenga zigandanga dzulo lepheresa Malawi kuchita zionetsero zawo mwabata pa nthawi yomwe Amalawi amafuna aonetse kusakhutira kwawo ndi momwe zinthu zikuyendera mdziko muno. Anthuwa anachita izizi apolisi akuona. And zodabwitsa unena kuti apresident akhala chete pa nthawi yomwe iwo amene kuti atuluke ndi kuyankhulapo pozindikira unena kuti iwo analumbira unena kuti ateteza constitution ya dziko lino, ateteza malamulo akulu a dziko lino komanso ateteza maufulu a Malawi. And izizi zotipangisa kunena kuti Amalawi akumbukire komanso adzuke mmwamba ndi kuonetsetsa unena kuti china chilichonse chomwe chingachitike mdziko muno Amalawi akhale patsogolo kuteteza ufulu wawo, abale athu akunja kwa dziko lino kunena kuti athandizire kuteteza maufulu a Malawi. Posachedwa apa bungwe la maloya mdziko muno lalangitsa mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera kuti ayankhulepo pa zomwe zachitika ku Lilongwe komwe anthu ena anatenga zikwanje poopseza anthu omwe amafuna kuchita zionetsero. Koma nduna ya boma Moses Kunkuyu yati mtsogoleri wa dziko lino ndokhudzidwa ndi zomwe zikuchitikazi ndipo ayankhulapo nthawi ikakwana. M'malo mwa Zodiac kuno ku Nzuzu ndine Towera Katswiri. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority layimitsa ntchito yogulitsa mafuta pamalo atatu omwetsera mafuta a Mount Meru kwa Asante Kasungu, Puma Jamini ndi Total ufulu mu mzinda wa Lilongwe kamba kugulitsa mafuta mzigubu. Malinga ndi mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli a Vitumbiko Sakala izadza adafufuza mokwanira za nkhaniyi. Asakala ati ntchito zogulitsa mafuta pamalo atatuwa zayambiranso pokhapokha eni malowa ayike ndondomeko zoyenera zomwe zingathandize kuthetseratu mchidwi pawo. Pakati apo tinapereka chiletso chogulitsa mafuta muzigubu mu madramu kapena makontena muno mdziko la Malawi. Ndipo service station imene ndi imodzi mwa station amene anaphwanya lamulo limeneli. Pakali pano mene tatsekamu tafotokoza nena kuti alongosole ayike dongosolo ndondomeko zimene aonetsetse kuti zachitika zisachitikenso. Kambako kuti kutseka kumene kukwadza kambako kuti tinapanga kafukufuku ndikupeza kuti kafukufuku wedu waonetsa kuti zimene amachitazo zinalizora kuika tinalandira madandaulo chalo kwa anthu ogula mafuta amene amavutika kuti apeze mafuta ifo kuti amagulitsa mafuta kwa anthu osaloledwa muzimajerikani komanso mumadramu komanso muzigubu. Ndipo khapokha kuti ndondomeko imene ayika yovomerezeka kunena kuti sizachitikanso ifirika zapanga cheki kozo zinthu zibwino tidzabwera ndosegwaso filling station imeneyi. Apa ndichenjeze ndipo ndipereke warning kwa ena onse ochita malonda ama filling station. Ife ngati abungwe la Mera tilikalikiliki tili cheru kuyesetsa kuti tizipanga kafukufuku kuti amene akusokoneza amene aphwanya lamulo limeneli ife lamulo ligwire ntchito. Ndiperekenso chenjezo kunena kuti kwa ife amene tili anyake ama filling station kapena kuti ma managers kapena ma dealers kapena ma attendant tionetsetse kuti tikumvera zimene Amera afotokoza zimene Amera kutilangiza chifukwa ndizokhazo zimene zingathandize kuti mafuta athe kupezeka wina aliyense muno mdziko la Malawi. Wina amene apezeke kuti sakuphwanya lamulo ngati limeneli ife sitichedwa tigwira ntchito ndipo tibwera tidzafufuza. Ndapempheso ogula mafuta consumers kapena kuti amene amayang'ana zosiyanasiyana ntchito muno Malawi abwere poyera kudzatiuza ife Amera ngati aona ina filling station ikupanga zosokoneza ikuphwanya malamulo amenewa ikugulitsa mafuta kapena mu madramu kapena mu makontena kapena mu zigubu. Mukatero mukatipatsa mbono umene ife tibwera tipanga kafukufuku mpaka natitengapo ndithu gawo kuti zimene zisachitikenso.
President Lazarus Chakwera ali ndi chikhulupiriro kuti mayiko ambiri kuphatikizapo omwe abwera ku msonkhano wa malonda pakati pa dziko la Malawi ndi mayiko aku Ulaya achita malonda ndi dziko lino kamba kuti lili ndi malo oyenera komanso ndondomeko zochitira malonda. Achakwera ati dziko la Malawi lili ndi kuthekera kolumikizitsa mayiko ena ndi mayiko omwe lili nawo pa ubale pa nkhani za malonda zomwe zothandiza pa chitukuko cha dziko. Iwo amalankhula izi lachiwiri ku Lilongwe pamwambo otsekulira msonkhano wa malonda wa masiku awiri wapakati pa dziko la Malawi ndi mayiko aku Ulaya. Zuleka Nanguwo walemba ripotili. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati ndondomeko zomwe zilipo pakadali pano monga yovomereza anthu kulembetsa mabizinesi awo mdziko lino, mayiko ena adzitha kubwera mdziko lino kudzachita malonda popanda vuto lililonse. Iwo ati boma lawo ndilodzipereka pa ntchitoyi kamba kuti malonda pakati pa mayiko ali ndi kuthekera kuthandiza dziko la Malawi kukwaniritsa masomphenya ake achitukuko a Malawi 2063. Ndipo kazembe wa mayiko aku Ulaya mdziko lino Arun Skinnerbush watsindika kuti bungwe la EU lipitirira kuchita komanso kubweretsa malonda mdziko lino komanso kulithandiza zomwe zithandize kutukula chuma cha dziko lino. Skinnerbush ati kulimbikitsa ndondomeko ya Global Gateway yomwe ndiyolingana ndi masomphenya a dziko la Malawi kuthandiza dzikoli kupeza mwayi magawo osiyanasiyana. Iwo ati kudzera mu ndondomekoyi bungwe la EU lizisonkhetsa ndalama mwa zina zomwe zithandizire dziko la Malawi kuchita bwino pa nkhani za chuma. Msonkhano wa masiku awiriwu ukulunjika pa zaulimi, mphamvu za magetsi ndi ntchito zokopa alendo. Zuleka Nanguwo, Zodiac, Lilongwe. Ndipo dziko la Malawi likuyembekezeka kupindula magawo osiyanasiyana achitukuko potsatira kupereka kalata zaukazembe zatsopano kwa President Lazarus Chakwera. Polankhula ndi Zodiac, kazembe wa dziko la Jamaica kuno ku Malawi a Joan Thomas Edwards walonjeza kupereka mwayi ku dzikoli magawo monga za malonda komanso za mtengatenga. Dickson Chivati Gondwe ali ndi ripoti. Nthumwi zisanu ndi ziwiri zomwe zapereka kalata zawo kwa President Lazarus Chakwera zatsindika za chidwi chake chothandiza dziko la Malawi magawo osiyanasiyana pa nkhani za chitukuko. Kazembe wa dziko la Jamaica Joan Thomas Edwards wauza Zodiac kuti iwo aonetsetsa kuti dziko la Malawi lapindula ndi dziko la Jamaica magawo monga za umoyo komanso ntchito za malonda. Nduna yona za ubale wapakati pa dziko lino ndi mayiko ena Nancy Tembo yafotokoza kuti ubalewo uthandizira kwambiri kuti dziko la Malawi likwaniritse ntchito zake zosiyanasiyana za chitukuko. Anthu mukakhala ndi abale ambiri pamakhala phindu lalikulu. Pali zambiri zimene mayiko amagawana, kugawana nzeru, kugawana nthawi zina chuma kumene, komanso kugawana mwina ma scholarship, mmaphunzira kuti anzathu kwanuku zinthu mmayendetsa bwanji. Zakuti kuno mwina ndi challenge yakuti kodi imene kuti mukuthane naye mumapanga bwanji. Ndi ubale woterewu umakhala othandiza kwambiri. Ena mwa akazembe omapereka kalata zawo kwa President Lazarus Chakwera ndi monga Emmanuel Bugingo amdziko la Rwanda, Fahad Rashid amdziko la Qatar, komanso Pierre Ringard kazembe wa dziko la Sweden. Malo mwa Zodiac ndine Dickson Chivati Gondwe. University ziwiri za mdziko lino zati nkoyenera kuti pakhazikitsidwe ndondomeko za msanga zothana ndi matenda omwe amafala kuchokera ku nyama kupita kwa anthu komanso chilengedwe. Akuluakulu a ku University ya Mast ndi Kuhes apereka chitsanzo cha matenda achiwewe ndi likodzo ponena kuti nkoyenera kuti pakhale mgwirizano othana nawo pogwiritsa ntchito njira imodzi yolimbikitsira ndondomeko za umoyo. Christopher Sande ali ndi ripoti. Mkulu ona zakafukufuku ku University ya Mast Professor Alfred Maluwa wati ndikofunika kwambiri kuunikira matenda omwe amafala kuchokera kwa anthu kupita kuzinyama komanso ochoka kuzinyama kupita kwa anthu. Tikanena kuti One Health tiona kuti pali kugwirizana kwa matenda amene akuyendera. Matenda akumachoka kuzinyama zimene timadya, mwinanso zinyama zina zimene timaweta pa khomo ndi kumapita kwa anthu. Komanso anthunso akumathanso kumapatsiranso matenda onso kuzinyama. Matenda ena akumabwera chifukwa cha chilengedwe, kusintha kwa nyengo komanso kusintha kwa chilengedwe. Professor Jenelis Musaya ndi mmodzi wa aphunzitsi ku University ya Kuhes. Panopa tikumapeza tizilombo toyambisa likodzoto timene tili tatsopano timene tabadwa pamene tizilombo timene timayambisa matenda awo kunyama ndi ku anthu tukhangalita kwatirana ndiye tikumabweretsa ana achilendo ndi anawo akupezeka mwa ife anthu komanso mu zinyama monga ngati ng'ombe komanso umapezekanso m'madzi mu nkhono.
izi azinena pa zokambirana zowunikira ntchito za umoyo kudzera ku kafukufuku ochokera ku yunivesite. Malo mwa Zodiac ndine Christopher Sande. mukuonera nkhani pano pa Zodiac, tili ndi zambiri posachedwa apa, khalani pomwepo. Kodi mwakonzeka kukuza malo anu ogwirira ntchito, sukulu kapena ofesi ya kunyumba? Musapite kutali. Upu wa vasambizgi wa Teachers Council of Malawi ukumanyisika vasambiri va vyausambizgi, vasambizgi va skulu za primary na sekondare, vasambizgi va ku college za kusula vasambizgi kuti dazi la umaliro la kulembesika mu kaundula wa ntchito ya usambizgi mba 31 December 2024. Upu owu ukumanyisikanso wonse wakukhazikika kuti nkhupalamula mlandu kugwira ntchito ya usambizgi kwambula chizomerezgo. Chiratu chakuchitira ivi nkhurutisika panthazi unkhwantha wa ntchito ya usambizgi. Mwanthewula, upo wa asambizgi wajula maakaunti ya ku banki yatatu uku mungalipirira ndalama mwanthewula. Teachers Council of Malawi Standard Bank account number 9100006934215. Teachers Council of Malawi FDH Bank account number 197010003565. Teachers Council of Malawi NPS Bank account number 24758508. Manyani kuti upo wa Teachers Council of Malawi ukopokera ndalama za kulipirira munthu wa inyaka ya padera chara kupatula ya ukhazikisika iyi. Usange mukhumba kumanya vinandi taveya yoyani na va registrar pa 0999638224. Kumbukirani, dazi la umaliro kalembesika mkaundula wa asambizgi mba 31 December 2024. takulandiraninso tionenso mitu ya nkhanizi. Gulu la chinyamata ku Mzuzu lati ndilokhumudwa ndi kulephera kwa boma kuteteza malamulo a dziko lino. Bungwe la Mera layimitsa ntchito yogulitsa mafuta pamalo atatu omwetsera mafuta ku Kasungu ndi mu mzinda wa Lilongwe kamba kugulitsa mafuta mzigubu. Phungu wa dera la Mulanje Bale a Victor Musowa wati aphungu akuyenera kukambirana ndi kupeza njira zothetsera njala yomwe yakhuza dziko lino. Ndipo mzamasewero timu ya Maite Mukulu Wanderers yati sikweza mtengo wa masewero ake ndi Silver Strikers ngakhale alopatsa chikoka. Popitirira nkhanizi, phungu wa dera la Mulanje Bale a Victor Musowa wati aphungu wa nyumba ya malamulo akuyenera kukambirana za njala yomwe yakhuza dziko lino. Iwo ati aphunguwa avomereze kuti alephera kutumikira Malawi polola kuti Malawi azunzike ndi njala. Chonsecho iwo akudya bwino pa mpando omwe adawasankha. Katswiri pa nkhani za ndale ya George Piri wati ngakhale nyumbayi imatsatira ndondomeko zake, vuto la njalali ndi lalikulu ndipo ndizofunika nyumbayi ikambirane msanga ngati imayimira anthu. Franklin Tambali walemba ripoti ili. Phungu wa dera la Mulanje Bale a Victor Musowa wati posatengera ndale vuto ilili bwana ndi lalikulu Malawi muno, koma tikuyenera tisafike pachaponera kuti boma lakuti ayi. Ndiponso nyumba ino sibe tikumavala masuti kumabwera munomo kumavala suti kumasamba mamawa. Nyumba inoyo anthu akugona ndi njala. Ife ndo anthu opangisa manyazi kwambiri. Ziyanda akazija zabosa. Ono ndilembese chituluka pamenepo. Akuyenera ilole nyumba ino ifike pachapo tizikambirana za Malawi. Ngati kuli vuto emergency yachitika tizisuka muno kungwe iyamba. Osati foti tufuna kudana ndi bomba. Ayi, koma tifuna auza Malawi solution. Tapezele yankho. Wachiwiri oyamba kwa speaker wa nyumba malamulo amadalitsoka Zombo pomwe wati akugwirizana ndi ganizoli, komabe wapempha phunguyi kuti atsate njira zoyenera zobweretsera nkhaniyi mnyumbayi monga mu malamulo awo. Poyankhapo pa mtsutsowu, katswiri pa ndale a George Piri ati pokhala nyumba malamulo yoyimira anthu
iganizire zoyimitsa kugwiritsa ntchito malamulo omwe angatchinge zokambirana zokhudza vuto la njalali. Wina akufuna kuti boma lichitepo kanthu akambirane nkhani kuti tichita nayo bwanji chifukwa njala yafika posauzana ku Malawi. Ndi anene kuti atsatire ndondomeko imene amatsatira ndi kukhulupirira kuti amenewo sakuganizira Malawi, akungoganizira za iwo okha. Boma loganizira Malawi liyenera kukambirana nkhani iyi ndi kupeza yankho mwansanga. Malingana ndi aphunguwa, kusatsegulidwa kwa msika wa ADMAC ndi chitsimikizo choti boma lilibe chimanga komanso chakudya, ndipo ati vutoli lingathe pogula chakudya kunja kwa dziko lino. Konsolo ya Nzuzu yati zokonzekera za msonkhano wake woyamba ndi akuluakulu a mabungwe omwe si aboma zili mchimake. Mkulu wa konsolo ya Gomezani Nyasulu wati msonkhanowo ufuna kumanga ubale ndi kugwira ntchito limodzi pofuna kutukula mzinda wa Nzuzu komanso ntchito za mafakitale. Msonkhano omwe uchitike pa 28 Novemba chaka chino uchitika pansi pa mutu woti kumanga limodzi mzinda molimba ndi okhazikika polonjeka ku Malawi 2063. Toera Katswiri ali ndi ripoti ili. Mkulu wa konsolo ya mu mzinda wa Nzuzu Gomezani Nyasulu wati msonkhano woyamba ndi akuluakulu a kampani komanso mabungwe osiyanasiyana wa mu mzindawu ukufuna kupereka mwayi kwa ochita ntchito za malonda amakampani omwe si aboma kuti akhazikitse ntchito zawo mu mzindawu. Anyasulu anati konsoloyi yakwanitsa kupeza malo mahekitala opitirira 100 pomwe mahekitala 72 anawakhazikitsa kukhala malo apadera zachuma, ndipo malo otsala adzagwiritsidwa ntchito monga kukhala ofesi za mabungwe omwe si aboma komanso mabanki. Iwo anaonjezeranso kuti msonkhanowu udzapeza njira komanso kutsindika pa ntchito zinayi zazikulu zomwe agwire zomwe zili ndi cholinga chokweza cha anthu komanso nkhani zachuma. Tayitanira dala azikulu ama organizations osiyanasiyana tikufuna kuti pakutha pa siku tizanene kuti tagwirizana kuti akuti apanga zakuti tagwirizana kuti akuti akufuna 10 hectares of land afuna zapangepo chakuti apange ma investment awo kuno ku Mzuzu. Tanenaso kuti pafupi kwambiri nyanja pafupi umbali zonse zitatu, tili ndi Nkhatabe ku town kuja ndi pafupi kwambiri ndi Mzuzu, komanso tili ndi Usisha yomwe anthu ambiri sanafikeko sanapanga invest koma ndi malo okongola kwambiri, komanso tili ndi Karonga nyanja. Zimenezi zikupangisa kuti zili ndi Mzuzu kukhala kuti ndi pabwino kuti anthu akhoza kumaganiza kuzayika koma convention center, because chifukwa ndichoti ifeyo timayiona kuti ngati ndi pahabu. Msonkhanowu womwe ukhalepo pa 28 Novemba 2024 ugwiritsa ntchito ndalama zokwana 27 million ndipo udzachitika pansi pa mutu wakuti kumanga limodzi mzinda olimba ndi okhazikika polunjika pa Malawi 2063. M'malo mwa Zodiac kuno ku Nzuzu ndine Toera Katswiri. Munkhani za masewero, timu ya Mighty Mukulu Wanderers yati sikweza mtengo wa masewero ake ndi Silver Strikers ngakhale ali wopatsa chikoka. Manoma ndi Mabankers akuyembekezeka kukumana loweruka likudzali pa balo la Kamuzu ku Blantyre pa nthawi imene matimu awiri wali pa mpikisano waukulu olimbirana ukatswiri wa ligi ya TNM chaka chino. Sambanda akutiuza zambiri. Mkulu oyendetsa ntchito za timu ya Mighty Mukulu Wanderers Panganeni Ndovi watiuza kuti matikiti olowera ku masewero a timu ndi Silver Strikers ayamba kuwagulitsa pa msika m'malo amene awakhazikitsa mu mzinda wa Blantyre kuyambira lachitatu, koma ngakhale ali masewero opatsa chikoka palibe maganizo ofuna kukweza mtengo wa masewerowa. Pali chiyembekezo choti anthu ambiri adzafuna kuonera masewerowa potengera mpikisano waukulu umene ulipo pakati pa matimu awiriwa, koma Andovi ati ngakhale izi zili chomwechi palibepo chifukwa chokwanira chokwezera mtengo olipirira masewerowa, koma kupereka mpata kwa anthu ambiri kuti adzaonere masewerowa pambali pa ndondomeko zokhwimisira chitetezo ndi miyoyo ya anthu komanso katundu zimene akhazikitse. Kamuzu Stadium ili ndi zochitika zambiri zomwe zingathandizire kunako kuti tipange manage anthu olowa komanso potulukanso stadium imeneyo. So zimenezi zikutipangitsa ife kuti tikhale ndi confidence nayo kuti stadium imeneyi itithandizira malingana ndi mafacilities amene alipo osiyana ndi Kulilongwe amene atipangitsa nayo kuti tipange manage. So matikiti ena
tigulitsiratu komanso ena tidzagulitsa pa tsiku limene mpira amene uzakhalepo. Pakadali pano wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa bungwe la Super League of Malawi Sulo Donix Chilonga watsutsa kuti masewero a timu ya Mighty Mukuru Wanderers ndi Silver Strikers abwera mwamsanga ndipo zotsatira zake zipangitsa kuti chikoka chichoke pamene mpikisanowu ukunka kumapeto. Sitinganene kuti abwera mufulumira kapena abwera muchani kwa ife amene fixture imene yabwera mu nthawi yake kuti muonetsetse magemu amene asalawo ni magemu oti iliyonse ndi gemu yofunikira payokha. Ndeno sitinganeneretu kuti ichotseratu chikoka completely ayi. Pakadali pano timu ya Silver Strikers ikutsogola ndi mapointi asanu pamwamba pa timu ya Mighty Mukuru Wanderers pa mpikisano olimbirana ukatswiri wa ligi ya TNM chaka chino. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Gulu la achinyamata ku Mzuzu lati ndilokhumudwa ndi kulephera kwa boma kuteteza malamulo a dziko lino. Bungwe la MERA layimitsa ntchito